Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita sa luhut na damang dainang, manang di dia pehita maringanan, totong ma Tuhan Jahuba di bata, marhiti-hiti asini rohana, mga ramoti dohot na mamasu masuhita. Di bagasan tikyon, saur mahita, di bagasan jamita na dienet sian Amos biddu 5 ayat 4 rodi ayat 6. Songonom mahatana lausta paihut-ihut ma. Ay songonodo hatani Jahuba tu pinopar ni Israel. Luluy hamu maaw asa mangulu hamu. Unang tagonal luluy hamu Betel. Jala unang laho hamu tu Gilgal. Jala unang taripar hamu tu Berseba. Ay tarbuat tu habuangat sugut ia Gilgal. Jala ia Betel gabi siswada. Luluy hamu ma Jahuba. Asa mangulu hamu. Asa unang dirapok bagas di si Joseph. Songon api, jala sudah dipangan. Hape dangadong pangitopi di Betel, nanggo sahalak. Ido yang go sahatna. Damang dainang, mangihuton panidangiyon ni Amos bidusada, sahalak parmahad do panurirang Amos. Pangatusyon na somal, ia ulaon ni parmahan, ima marmahani manugu-nugu na pinarmahan na tujapala na kanalomak. Doho tulabung ni ay hasonangan. Mga lising kabinatang panoro, nawolo mabahemara tu na pinarmahan nay. Doho aka lan nasing na. Songoni majow aka na pinarmahan na, molo daw siyan punguan ni Durbiana. Dumutusi damang dainang, di jauh de batado si Amos gabisada panurirang di kondisi halum lemon ningulu parugamoon ni hala Israel. Naung daw manibil siyan dalan lomoni rohani de bata. Masay raga do praktek-praktek parugamoon na masa hatihay. Tarida doi marhiti na gudang akka kuil inganan parsobaw tu akka dewa. Praktek parsobaw tu akka dewai mardalad doho dinggan. Sopola adong nama misang. Gari akka malimpe, pabereng-bereng akka namasay. Sora rohana paingoton. Alai pasobbu tagonan. Jala didukung do hasalaani. Kondisi si songoni manggobarhon nung atung sega ngulu ni partodion na sida. Dangadong behala namar situ tu pajongjong hati goran. Gariada di gadis nasida do partigori tu perak doho na pugusi. Ali ni sipatu sapasang. Di hawasun nasida do orbu ni tanoi. Ape tu ulu ni halak na pugus. Manang di bahasa Indonesia menginjak-injak kepala orang lemah ke dalam debu. Jala dipagiling-giling dalan ni halak nadangol. Manang membengkokkan jalan orang sengsara. Udur anak doho amana laho tumopok sada perempuan. Anak dan ayah pergi menjamah seorang perempuan muda. Asa diramuni guarni Jahuba nabadiyai. Hinorhon ni praktek parugamoon na lumlami. Doho pangalaho naong mangaramuni guarni Jahuba ido. Ubahed dilubahod debata uhum merluat-luat. Rongom mamusu manosak-nosak nasida. Alai gabi di jauh nasida tu de bata asaro areni Tuhani pasohoton hamusuoni. Hape bang soisa diri lamang gugu marmusu dopak de bata marhiti akka ulaun parugamoon nasala doho penindasan tuhala nagale napugus doho akka namekmet di pasahat nasida pepelian tu de bata bahajahatot doho pangalausion nasida do. Di kondisi na songoni maropa juon ni debatatu si Amos. Asa dipisang bangsoi di sude pangalaho naramuni. Dang tarula panurirang Amos anggotung siya dirina. Alay di parhatopot ibana do tung so adong tagamon masa parmaraan di bagasak kuta. So binahin ni Jahuba. Jaladang adong di bahid Jahuba nang gusada
Da jolo di papatar sibunian na tu panurirang. Aka na posonai. Ido modal di ibana. Dang adong anggo sian pengalaman na sailaon. Damang dainang. Nung atung masay ramun ngulu ni bangsoy. Say di patupan na sida parsobaw tu de bata. Alay di bagasang ngulu siapari hola dosa do na mga rajay ngulu na sida. Moloringgas pinasida marluhut marari raya. Hola simbol jala rutinitas sabing doi. Holan nasi palua doi di patu panasida. Molo di pasahat nasida pepelea tu jahuba. Alera muddo tangan nasida. Di pugu nasida doa kaugasan ni napugus. Di pasikor-sikor doa kanagale. HP di Jesaya sada 15 di dok. Jala nang dipaherbak kamu tangan muna. Pada wokudo mataku maradupuk kamu. Jala nang dijuk-juti hamu martangiang. Dang tagamun tangi honokku hamu. Aigo mudar do tangan munai. Ramud do tangan ni bangsoi. Mabuat naso bagian na. Jala molo dipatu bigihon nasida pihak ka eddi mamuji de bata. Holan naing tama bigiod doi. Datung anggo sian rohana sidai. Dang dipajongjong na sida be uhum hati goran. Nang dipartukuan ro di aka inganan parsobao doho pamujion. Alani, nang arga jala di halomohon jahuba parihutan ari raya. Pelia doho edde puji-pujian. Alai gabi hagigiat doi di jahuba. Molo dang disarihon rohana sida diganup nasa aka jolma. Damang dainang. Di pasahat panurirang amos do naikon siuhumud do bangsoi. Sasitong na di sialani dosa na sida dang tagamun be malua bangsoi sian panguhuman. Alay di pasahat panurirangi mahata ni jahuba tu bangsoi. Didok, luluy hamu maaw asa mangulu hamu. Dusun naong mati do bangsoy diadupan ni debata, disiala dosanay. Ay hamati adupan ni dosa. Disiala ni ima dipangido mabangsoy, mga luluy debata, asa mangulu na sida muse. Asa unang marisuang tu hamatian jabar ni bangsonay. Tu dia do luluad debata jahuba, di Betel do, manang di Gilgal. Manang di Berseba. Betel doho Gilgal nagabi inganan parsobaon. Alay dang tu si luluad de bata. Dang inganan parsobaon na makurung de bata. Gabi holan na di inganan parsobaon ni inganan ni de bata. Dang di pajongjong bagas joro ni de bata asa tarhurung di si de bata. Jala holad di sima inganan mga lulul de bata. Ringgas do bangsoi pasahaton parsobaon na tu de bata. Di Betel doho di Gilgal. Alay gabi hagigiad do sa luhut na di bata. Ay nang pedipatu panasida parsobao doho piliat tu de bata. Molo na nirajaan ni dosa dongoluna siapari. Gabi hagigiad di de bata doanggoy. Dang uli parsobaon doho denggan ni pilian na ni ida ni de bata. Alay roha doho ngulu ni jolmaido. Jadi dang adong labana ringgas marsoba doho pasahaton piliat tu de bata. Molo siula haramunod do. Baliksa gabi hagigiod doi di de bata. Damang dainang. Dang pola mga lulu di bata sahat tu Berseba. Dang pola ikut daw mga lulu di bata. Dono do de bata dia kana majogo warna. Manang di dia pe inganan, boy do gabi langgatan partangyangan. Langgatan parsobaon memuji pasangapod de bata. Disiala de batai, ima de bata na omnipresent. Manang de bata na maha hadir. Immanuel do de bata. Nasuhabatan ni manang aha do Tuhani. Di bagasar roha do ngulu ni jolmai. Di pangido patar huasona. Asa patar tarida huasonai. Diganup nasa jolma. Hibul ma di pasaha jolmai dirina tu de bata. Asa de bata namar huaso di bagasan dirina.
Molonunga debata na marhuaso di bagasang ngulu ni jolmai, tupama hati goran dohot tolong nang hasitongan di gulmit ni ngulu ni jolmai. Dang dau debata, dono do ibana diaka na porsea di ibana. Damang dainang, dia daw nanidok ni turpukot tuhita, na parjolo asa talului ma debata dohot ganup nasa na mga lului na dinggan jalamak kahagigihon narway. Ay dang tarsirang parsaoran tu debata sian parsaorat tu donga jolma. Alani ido ubahe didok Jesus tungbohama bahenom mu makaholongi debata naso ni idam. Gari dongam mu jolma na ni idam dang dihaholongi ho. Argado di debata pamujiota parsobaota tu ibana ro dia kapelian na tapeliho tu ibana alaya dul marga do di debata ngulu ni jolma manang hajol mauni gariada gabi somararga do tahe pamujion parsobaon doho peliatai di debata molo sota argahon ngulu ni jolma doho tajol mauni molo jupang ketidakadilan, manang molo talutak hati goran, maradopon saluhut talak, lumubi maradopon akan amekmet, hajahaton di debata. Ay ulaun na marpangasi doy. Unang marpangasi holong ni rohay, hagigiho kamu manajat, paryak kamu manadinggan, luluy hamu manadinggan, jala hagigihon narway. Didokdo di bagasan bidwon, luluy hamu maaw, luluy hamu majahuba, luluy hamu manadinggan, asa mangulu hamu, hagigiho kamu manajati, jala haholongi hamu ma nadinggan. Napadua hodamang dainang, dipangido do hita, asa pasangapod jahuba di bagasan hati gorado hasitongan, masariko do partangyangan, para mingguon, parideon, pamujion, doho pilihan patupaon diganup halak Kristen, laho pasangapod jahuba, huhu madok mauliate disude dengga basana tuhita. Alay unang matabahe ni mabukus jala makulipi hahurangata. Ay di saluhut na do patar diadupan di debata. Naing madibagasang ngulu na marhabadiaon sadok ngulut ta madapot to debata. Daging nang pamatang ta ikod do mamarangehon jala mangulahon hata ni debata. Ido pilihan no marga di debata. Songon na didok ni Apostel Paulus. Pasahat tamu madaging muna bahe pilihan na mangulu. Nabadia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Di bahasa Indonesia didok. Supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Napatuluh damang dainang. Dipangidodo hita asa makajongjokon hati gorani. Di zaman nalam tumajunaon, lam torok dohalak mangulahon nasotigor, doho nasositong. Jala mangararati songonapi diri. Disudi lapisan masyarakat, jala disudi aspek parnguluan ni jolma. Sasitong na parhuaso manang panggonggomi, ikon mensejahterakan parripena. Napistar mangajari na oto, nagugu mangurupi na gali, nasangap mangodihon na lea, namorama narihon na pugus. Alay na buy masado akka raja na marhuaso, pasikor-sikorhon parripena. Napistar mangototoy na oto, nagugu mamusa na gali, nasangap menindas na lea, namora mamugu ugasan ni napugus. Dang jongjong behati gorad doho hasitongan, natarjodo ganup halak Kristen pa jongjong hati gorad di portibion. Dang say beholan manuntut asa jongjong hati goran. Alaikon gabi si pajongjong hati gora do hasit tonganido. Tutu maul doi. Alai datung gabi subui.
ati pe ikon mangadupi hamaolon. Lu bisiani, bui musega bedi hasuguhu kalak kita hinorhon ni. Tarbarita do panurirang Amos nakoras masuarahon, jala makajong jokon hati goran. Ati pe ikon diadupi ibana akka gugu ni raja, doho akka malim, naung melegal hon praktek-praktek ketidakadilan, ala idang mabiar ibana. Naing masongoni, saluhut na halak na porsiay, asa di ujung na, jupang ta akka naduminggan. Damang dainang, marhite-hite turpuk di bagasan minggu tahun, na dihakam di bagasan sadaujahan na madok, di diori jala di palua Jesus dua kanamago. Binahen ni holong ni Tuhani, nunga di diori jala di palua Jesus hita namago hian, di sialani dosai. Di diori hita asa paluaon na sian hamatean, asa mangulu hita saliling-liling na. Jala dihirim de batado sian hita, mangurupi akan napugus, nagale, namekmet, naso mardiha-diha, nasopor somarama somarina, namabalu dohot lan nasing na. Unang gabi dohot tita patabba si taonon na sida. Unang mengeksploitasi na sida. Unang menindas, jala unang mamogo. Asa jongjong hati gora doho hasit tongan maradupun saluhut na halak. Damang dainang, di Matius 25 ayat 40, tarsurat na didok ni Tuhan Yesus, situtudo na hudokot Tuhamu, nasa nabi na hemuna tu sada sian anggik wa kaname meton, na tuau doi di bahek kamu. Atong, luluy hamu majahuba, jalahanguluhum maasini rohanai, ay nunga di palua hamu. Tuhan de batama, nama masuhita saluhutna. Amin.